Белый ниш дӀайолу, чёрный ниш сушилки чохь ю, белый ниш машинки чохь ю. Хаза дӀадерза. И стиркаш дӀаяьлча, итош хьакхаьчна хӀума ду-кх хӀума шеца, ито хьакхаьлла лаьа со яьлла. Вон Европехь дан латта Ӏаш дехаш нах бай. Европехь гӀуллакхаш ду олий, язйой соьгам йоӀараш. Ва дера ду. Зудчун гӀуллакх доцуш хан хила хуьлий те? И ма интересно хета суна аша иштта хӀума аьлла. Иштта хьацӀанйо. ДӀатоху шийла хи хилча. Дика ца хуьлу, арахь шийла. Хьо вац и ша ву, вуй?